Aru cikloni phai plipen pho nini abaha hemphu kangjinso kipache thang isayang dengpi trokebraisi angdeng so hini me thepi hum ponsi Reverend Kamson rong pharpen Reverend John Timongatum pen than ponji West Karbi Anglong Hamren rong so pipen kilometer crepe ho kahelo Calvary Baptist Church thihek pen CBC umchera long sertaling ketalona jaimek dengpon kidam tanganing kan pharokre se kebra troksi kebra pli CBC amondoli amahang patheksi pining surini ra inkora pli an ningkan phokep kipa pleng dun longajo kachehok ningkarong pleng set pensi sertalin mate Golden Jubilee aruni phai pli pen pho surini ra inkora pli ninia baha ketalon chengpon ningkan phokep kepleng katalon lake dak Calvary Baptist Church dak umchera polongsi non ladak wanglo lapen ladak monduli arat atum 1974 mate pharokrisir kepra troksi kepra pli aningkan sila so monduli sengponlo lapen pining lake surinira inkora pli an kepleng abangke ningkan phokep kepleng la sila tum non pini aru chikluni phai pli pen penap bomkuru ti phai pho arni an sila so ningkan phokep kepleng la CBC mate Calvary Baptist Church la so katalona bang sai dengponlo Sertalin ketalona long isayang deng pi trokebraisi angdeng so hini hemphu kangjin so kepache thang me ke doisek me thepi hum ponsi KBC sangkur chunbang Reverend Kamson rong pharlapen puta Karbi Baptist Association PKBA Mission Secretary Reverend John Timong atumpensi hastrong deng purhi pen klardak waidak arnamalam than ponji me sek mai pikchari ponje phan CBC dikon harsingdera CBC Pastor Samuel Timong CBC Dikon Rongbong Hanse Tumpensi Mekechari Pichun Ponpo Puthot Penap Aruni Phai Pho CBC Ningkan Phokep Kepleng Sertalin Ketalon CBC Pastor Sir Samuel Timong Arideng Pen Lama Ke Bangjar Along CBC Kongchun Bang Joycing Tiso Chirabdun Pen Lama Pangjar Pung La Solong KBC Sangkur Chun Bang Reverend Kamson Rong Pharpen Jubilee Along E Ingpu Ponpo Jubilee Apong Utkibut CBC Dikon Banghini Rongbong Hanse Pen Harsing diratum chirabdun pu pinap ki jutsi lun kanamalin mate cultural program kapedolong lakhapli socheng constituency MSC het singrong phar ka chetong dunjia baha jubilee jaime along pen pachini pong labangso apendel kim ponlo la selabangso pini la pen penap an ke ningkan phokep kepleng katalon je katali je apanse kadok wenilitum Calvary mondole members aradoan bihek check pen saru sarhang antame nitum chisek ponse nonopor labang so sai hem nitum ingpu ponlo ningarong pigalam kedam tang ningkan phokep atumu langdam lo pulote apur kimuding o kisung kedu kisung an takejoklo asila so kapache thangja phan arna manong kapache thangja phan karbi anglong arat do anseta ekisung kedu ke boy do anseta nitum kedam tang kejok sonthot kewangji kado kawe phanta mesen na pen nitum sutame na so monduli pen ningkan phokep kepleng data phi arna marat kap birta ke me kapache tak thu akam hai husta azu se pen bon thaiya phan arna mangno Hamren Ben Daniel hi Karbing Long Live